Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer partanq puq lar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq par maeqnaeq ma de. Guiqlanq huiqma. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yale taef-a. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Yawtsaq yawdawr deuq byadui dui-eu cirkhmq khmqma-anr dur-awr, yawhaiq deuq mi'ir luf-eu cirdu du yaq-anr dur-eu mae. Naqbawr maqtsof-eu iqdaeq iqcae lavdov-awr, aqcawq maeqgar narhaq geuf-eu deuq tsawrganr ya-eu mae. Yaeqbawq-aer lavya-euq pyurshuir yawkawr-aer byovle-awr, awqlawv lawv-aer javlar-euq jeq lanqlar-eu mae. Noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr, nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caer daef-euq maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq shaqzanq sarpiq gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur-eu mae. Teugar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf-eu mae. Guiqlanq bawle yale-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu daefzir yawshuif khawf, ya-awr yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, daefzir huiqlar parlar-eu garkawv mae de. Tiqkawv lof-aer narhaq-awr dzawgeuf ma de. Tsawrkhav khavlar nar, aqdui zaq maqpar ngeur-a. Mur-eu shuir-eu tsawrhaq deuq yasiq tsawrganr ymq-awr, jaqmyawf myawf myawf-aer ghawqmya jeq maeqlar ngae, jaqlaer bawdzae ghae-eu lof-aer, aqdui-anr maqpar bawpov bawlav nya-a. Aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Miqyaer-aq, nawq-anr bihuiq bimanr lar mawf-awr, bimuiq bipar lar mawf-euq mae. Miqyaer nawq-anr saflar paw tsawrkhav bikhav lar mawf-eu mae. Kalizaq ghawqmya ghaq arkhof khawvlar khawf, tsawrkhav maqkhav lar-a. Ardanq bae-eu jeq-aq, noeqcaev-awr ya caw tae-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf tiqgar sar-iq tiqgar ir ir lar lar-aer caw ngae, kawqtaf-eu nymr-anr nuirluf-eu Maqtaeq laer kur-eu ghaq-anr yamawr-awr, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq ngae, cawqtur-awr Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq-anr caw tae-eu laer noeqcaev-eu le. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq arnan-aq, smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer keuvle taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, tersar yawkhav-aer manrlar-awr mqbyov-ir taef-a. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf puivbyov guirbyov jir taef-a. Mirtsaq heu khawr-eu mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf bipuiv dzaq jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf khoerlof-aer bi lavcawv jir gar keuv-eu-aq, nawmaf aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsaq nmr. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq-aq, muiq-awr shawr-awr Miqyaer-anr anaeq taq-eu jeq bipyeuf-eu tsaq mae. Mq dawqtawvluf puivbyov jir-awr, nanrma bala dawqtawvluf guirbyov jir-eu arnan pyeuf-eu, Miqyaer-euq arnan khoernan yawkawr-aer keuvle ni nawmaf dawqluf-eu-aq, khoerlof-aer daef-eu tsaq mae. Aerkhawf, aqdui-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr dawqluf ma. Irkanr lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq jav-eu mq yawshuif mir yawshuif-anr dawqluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir heu huiqlar manrlar muiqlar parlar ni, aqdui aq jov-aer yajanr aq jov-aer yamr ta. Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu, nawr mr-eu dzerdzaq baw-eu yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuidur yapar lar-eu mae. Nawq-euq daefzir huiqlar manrlar ni, Miqyaer nawq-euq lafkhoer bimr-awr, nawr khawf yalaejae mae. Yawqha-euq kakhof-eu jeq yanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf-eu mae. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf aqmyanluf nga-eu aerdawq narhaq luf mae. Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae navmaqtser, ngar nawmaf naeq-aer maqjawr ngae khawf ngaq-euq aerdawq yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq yanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-euq nuima anrlar-awr mrnya ni, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Nawmaf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer tiqjeq-iq dawqghof maqdov ni ciqcurni mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq khawr-eu, aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nuima ghofdui dui-eu tsawrhaq-euq nuima povpov lavlav-aer ghae-eu heuzir lafkhoer jawr ngae, nawmaf yawlaeq yawca maqanr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a. Nawmaf aqmyanluf saflar-anr bidaef lar-eu dawqmaeq maeqmaeq-aer yawshaef lof-aer tsawrhaq heuzir-anr yawshaef byanaeq luf mae laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuidur yapar lar-euq mae. Yawqjeq yawq parle laer nar, nuinoeq maeqhu yapar-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-eu-aq, daefzir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr nae yawdaef daef-awq. Mirtsaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq sharsawr-eu paw-aq, yaq lof-aer taqghae. Yawdoer paw-aq, yaq lof-aer ghae-awq. Aerkhawf, sharnoeq sharsawr-eu paw-aq, tsawrmawq tsawrkhav lof-aer ghae-awq. Ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu ghawqmyanrni khawvlar-euq khawf, shiqshaq jir paw taef-aer noeqtsov taq-awr, shiqshaq jir paw bawle yale ni smrmuiq smrbaw bawlarni, aqcawq smrmuiq zaq daef-eu lof-aer daefnya jawrnya ni, uqduq tanqpav narkhanr tanqyaeq carni, yuf-eu maqsar jawr-eu maqtmq ni laejae saeflef-eu mae. Teubaqda nae saflar paw tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Saflar paw-euq garkawv-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer anr khawf bawle yale-eu jeq nae uvtaeq taq-euq mirnae, saflar paw maqhuiq maqmawr lar nya-a. Tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Kalizaq geuf-eu geufmawf lef-awr, shirkhanq-anr urler taq ngae keuvni khawf, tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni yaq lof-aer taqshar noeq. Tsawrkhav lof-aer noeq-awq. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf yashar noeq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq nae khar bidaef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer Yawsanr nae khar bidaef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer Yawsanr-euq nuikhanr nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Miqyaer Yawsanr nae bi uvlanr-euq tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq khawr-eu nuishar of-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr shaw nar, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqcaw tae-a. Caw tae-eu gharduq mar mar ni maqghae nya-a. Yawqha-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer Miqyaer-euq Yawsanr mar mar ni jawr nar, yawqha-euq shiqshaq jir nuinoeq nae kharbi daef-eu lof-aer maqdaef ni, Miqyaer Yawsanr-euq aerdawq narhaq-awr daef taef-a. Yawqha lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-anr maqtaf-a. Aerkhawf, nawmaf lafkhoer Kali jawr nar, iqbax baqdanae nawmaf-euq ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae nawmaf-euq saflar daefluf-eu mae. Yeqsur-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq Yawsanr khoer nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq khoerghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, shirnya-eu nawmaf-euq ghawrmawr-anr daef-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 11 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Ngar yaq yawnyir pyeuf ngae, yaq yawnyir lof-aer ngaeq-awr tmr-awr, yaq yawnyir lof-aer nuima taq-awr, yaq yawnyir lof-aer sharnoeq sharshawr-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, ngar tsawrkhav khavlar-euq mirnae, yaq yawnyir-euq nuinoeq byaerdzae yaf jir-euq ma. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf ya sharnoeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 15 yawnyir 1, 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq cawq Kalizaq deuq jan-eu lafkhoer huiqlar manrlar nyani, aqdui yawqghaq navluf aqyawfmaf-euq gharduq muiqni mr-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, aqyawf-euq gharduq muiqni daef-eu maqngeur-a. Ngar-aq, nawmaf-anr ja bu ja doer-eu deuq-euq dawqdoer daq-eu ma laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf, aqdui-anr bimaeq bitsov laer boftaq-euq mae. Aqdui nuima ghawqmanrni taqnya lar-eu gharduq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-euq lafkhoer noeqtmq khar yalarni boftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu lafkhoer nawmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr daefnya ni, nuima ghawqmanrni taq-eu jeq biflaf-awr, nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nawmaf-anr cawba luf-ur. Khoermirnae, nawmaf dawqtawvluf tersar tiqsar taef-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq luf-ur. Aqdui mirtsaq yaq-euq nuima ya-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr siqnya ni, Miqyaer-anr nae oe-euq Yawsanr Miqyaer ya-euq ma. Ngamaf guiqlanq khoer-euq garkawv maeqngae, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr ghoeghoe-aer maeq-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer maeqlaf-eu lof-aer maeq-eu ma. Saflar paw-euq garkawv maeqngae, saflar paw taf-eu deuq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu ma. Saflar paw maqnoeqdov nya-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr maqhageuf-a. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq yaqsiq tsawrganr maqanr-eu deuq pyeuf-eu mae. Saflar paw taef-aer khoerdeuq-anr tserpav-awr ghovshaw nya-eu mirnae, aqyawf khoerdeuq-anr maqghovshaw nya-a. Saflar paw noeqdov nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr tserpav birpav nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui saflar paw huiqlar manrlarni, tsawrkhav khavlarni, aqjeq maqmr ni yanaq-awr, aqjeq maqmr ni mrdanq yabae-eu nga. Nuinoeq nuidur yawoer par-awr, nuinoeq nuidur yawshuif ya anrlar-eu mae. Kalizaq geuf-eu ghawqmya ghaq nuinoeq nuidur yawoer maqpar ni, aqmyanluf Kalizaq geuf-eu tsawrmyanr taef-aer pi-awr jawrluf mae. Teumirnae, saflar paw taf-eu tiqjeq-iq maqsiq nya, maqlanqlar nya-aer, tsawrkhav maqkhavlar nya-a. Aqmyanluf yaqnanq aqcoer dawryaq lof-aer taef-aer pyeuf-eu mae. Yaqnanq khawq ghoq shardzaq-eu lof-aer aqmyanluf aqcawq cawba lafgar taef-aer sharnoeq-awr pov-eu mae. Yawqha aqcawq-anr cawba nyani saflar paw taf-eu tiqjeq-iq maqsharnoeq-a. Teumirnae, saflar paw tsawrkhav khavlar nyani Kalizaq geuf-eu-aq, Miqyaer gar mr-eu gharduq aqcawq Yeqsur-anr janlar nyani laejae-eu gharduq, damq paq-aer ghae nar damq, cawba paq-aer ghae nar cawba naeq laer gar yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-aq, daefzir muiqlar parlar-eu garkawv mae. Miqyaer nawq-anr bihuiq bimanr lar-awr, bimuiq bidzaq lar mawf mae laq. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-awr, yawdaef daef-eu yawshuif bipar lar mawf mae. Saflar paw yadaef-eu zir biya-awr, kakhof-eu jeq biya-awr, mqmaq maqbyav yarzir bidaef bijawr ni Miqyaer mawf-eu mae. Teumirnae nawr saflar paw aqyawf-euq gharduq gar mrnya ni, Miqyaer nawq-anr tsawrkhav bi khavlar mawf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu myanrlar-euq khawf, tsawrkhav maqkhav lar-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, yawqha-euq nuinoeq nuilov par-awr, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mr-awr, Miqyaer Kalizaq deuq-anr ghoetaq-eu gar deuq yamr-eu mae. Miqyaer Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yawdaef bidaef-eu-aq, tiq ghaq tiqjeq tiq ghaq tiqdanr bidof-eu gharduq mae. Tser ghaq yar ghaq tser danr yar danr bidof ler-awr, tiq ghaq tirghaq-anr bighoe-awr, tser ghaq yar ghaq ghae-awr, tiq ghaq khov pyaev geuf, tiq ghaq khov tov geuf-awr, saflar paw tsawrkhav bi khavlar-awr, aqcawq ghawqmyani guiqlanq dawq-anr yagaq-awr, saflar paw kakhof-eu jeq yanya ni, Miqyaer Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr noeqtmq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gar mr-eu gharduq, Miqyaer Kalizaq deuq-anr noeqtmq taq-eu lof-aer, tsawrkhav khavlarni yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Heu-aq, daefzir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teu uqtaf, aqkar karzir lafkhoer khawf, daefzir yawshuif ya-eu heu taf-aer poeqdzaeq-eu, yiqdzaeq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir armyavni jav khawf, daef-eu saflar yadaef ni maqyeur caev nya-a. Daef-eu saflar heu arnavni poeq nga laer aernar, shir-eu maqbaw ni yadaef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan ni daefzir yawshuif maqya nar, yirtsov yirlof-aer shaqdui-euq maqbaw ni, maqshir maqdaef-aer maqshir nyani daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae, jan-eu maqyif-eu Kalizaq deuq maqaer, lawrkiq zaqdeuq maqaer, nawq-euq aryamq jav ngae, Yeqsur-anr pov-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Maqngeur nar, siqbuir lanma maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr myof-anr dzaq-eu laer lofluf mae de. Teumirnae, iqnan nishawq laer taqpar dawq. Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Yeqsur-anr yawkawr-aer khageuf-awr janlar-awq. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeqlar. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq, nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser